kali ini Ika nak share pengalaman Ika, kenapa Ika nak datang dekat Malaysia dan bagaimana Ika boleh datang dekat Malaysia. Pencapaian-pencapaian Ika setelah Ika bekerja dekat Malaysia selama 1 tahun. Ika dah mendapatkan rumah dan juga cerita Ika macam mana Ika boleh berjodoh dengan orang Malaysia dan menikah dengan orang Malaysia. Vlog ini bukan untuk menyombongkan atau memamerkan, tapi Ika hanya nak memotivasikan kepada pejuang mencari rezeki dekat negara-negara lain dan juga generasi muda untuk terus bersemangat dan bekerja keras agar kita dapat mencapai impian-impian kita. Jadi Ika tak nak nanti dekat bawah ada haters atau netizen yang mengata macam ni. Ini hanya pengalaman Ika dan yang nak Ika share selama ini. Jadi pertama kali Ika datang dekat Malaysia, masa itu Ika baru berumur 17 tahun nak masuk 18. Anggaplah 18 tahun, okey. Sebab Ika masa tu baru pertama kali buat IC Indonesia. Masa tu umur 17 ke 18 tahun macam itulah. Nah, mula-mula cikgu dekat tempat sekolah Ika. Nah, kebetulan Ika masa tu sekolah SPM. Sekolah SPM SMK lah dekat tempat Ika. Sekolah kejuruan accounting masa itu. Ika sekolah tengah kira-kira macam tu lah. Kira-kira duitnya tak ada. Kira dekat dalam buku tu je. Lepas tu cikgu Ika menawarkan satu pekerjaan, tapi dekat luar negara. Masa tu Ika tak ada pemikiran untuk datang dekat Malaysia, karena pada waktu itu cikgu Ika atau guru Ika menawarkan pekerjaan itu dan Ika fikir dalam 1 hari. Ika berfikir, betul juga, kalau Ika tetap duduk dekat tempat Ika, dekat zona Ika, mungkin Ika akan macam ni saja. Mungkin meskipun Ika kerja keras, pendapat Ika lah ya, mungkin pendapat orang lain berbeda-beda, tapi pendapat Ika sendiri, kalau Ika masih saja dekat zona Ika sendiri, mungkin Ika bisa membeli barang A, B, C, tapi Ika tak dapat membeli barang yang D. D tu ibaratkan yang paling tinggi. Macam tu Ika selalu berfikir macam tu. Contoh nanti Ika ada dekat zona Ika sendiri, mungkin gaji dalam 1 juta masa Ika dapat bekerja, Ika belum lagi bagi mak bapak, belum lagi duit minyak, duit bensin, belum lagi Ika nak bayar ini. Jadi pemikiran itu pada waktu 18 tahun itu dah keluar. Awal-awal dah keluar. Ika fikir masa depan Ika macam mana nanti. Jadi Ika berfikir, baik, Ika kena keluar dari zona Ika. Akhirnya Ika menerima tawaran dari cikgu Ika. Nah, cikgu Ika suruh Ika bekerja, ada tawaran pekerjaan dekat Malaysia. Sebetulnya ada dekat negara-negara lain, tapi Ika memilih dekat Malaysia. Waktu itu tak banyak daripada kawan-kawan Ika yang nak bekerja dekat luar negara, karena mereka memikirkan banyak hal kan. Mungkin takut rindu dengan family apa semua. Nah, masa itu Ika dah nekat, Ika nak keluar dari zona Ika yang tadi tu. Ika kena lebih berjuang, lebih dapat mendapatkan apa impian Ika. Masa tu impian Ika itu, Ika nak buat rumah. Nombor 1 Ika nak buat rumah lah. Yang terpenting Ika nak membahagiakan kedua orang tua Ika. Sebetulnya Ika bukan dari keluarga yang kaya raya dan juga bukan dari keluarga yang miskin. Sebab apa Ika cakap macam tu? Sebab menurut Ika, kalau Ika orang kaya tak mungkin lah Ika datang kat Malaysia kan. Nah, kalau Ika miskin juga tak mungkin. Sebab Ika orang tua Ika masih mampu menyekolahkan Ika dekat tempat yang lumayan lah, dekat tempat yang berbayar apa semua. Jadi menurut Ika adalah orang yang biasa-biasa aja. Tapi Ika mempunyai impian yang sangat besar. Datanglah Ika dekat Malaysia dengan berbagai syarat, dengan berbagai dia koleksikan mana yang terbaik, mana yang itu dah. Alhamdulillah, ada beberapa yang tak lolos waktu itu dan Ika alhamdulillah lolos. Dekat situ ada dia cek bahasa Inggeris kita. Bahasa Inggeris dia tak adalah macam susah sangat. Dia macam pengenalan, lepas tu dia suruh baca apa semua kan.
matematik alhamdulillah Ika memang ada mahir sikit lah, sebab Ika memang bahagian accounting, jadi Ika memang dah biasa lah. Alhamdulillah Ika lolos dan akhirnya Ika datang ke Malaysia. Dan yang paling mengejutkan, dekat Malaysia alhamdulillah tempat pabrik yang Ika tuju, ni pabrik dia dekat sini. Ika bermula bekerja, Ika tak nak sebutkan nama dia, tapi pabrik lah ya, kilang. Ika kerja dekat situ. Alhamdulillahnya kilang tu, pabrik itu menanggung semua yang ada keperluan Ika. Ibaratkan Ika datang dekat Malaysia untuk mencari makan saja, macam rumah tempat tinggal, peti sejuk ada, lepas tu rice cooker ada, untuk setrika baju ada. Jadi dekat rumah tu dah lengkap. Transportasi nak pergi dekat tempat kerja pun semua ada. Jadi betul-betul ubat-ubat apa semua, semua tu ada. Jadi tempat kerja Ika tu memang dia betul-betul bertanggungjawab atas Ika, macam tu. Sebab mereka yang cari Ika dekat Indonesia, jadi mereka pastilah kan akan bertanggungjawab untuk kita. Okey, setelah tu berjalan dalam sebulan 2 bulan, kerja pun rasa macam okey lah kan. Mula-mula memang susah sikit, lepas tu lama-lama alhamdulillah dah okey. Ika terus bersemangat sebab Ika dah berkomitmen. Ika nak membantu orang tua Ika. Lepas tu Ika nak komitmen Ika yang tadi tu, Ika nak membuat rumah. Jadi pada Ika masih ingat pada gaji pertama, betulkah gaji dekat kilang itu gaji banyak? Sebab banyak pertanyaan kan dekat kampung Ika, kenapa Ika boleh sampai mencapai 1 tahun boleh mendapatkan rumah yang lumayan besar. Ni rumah dia. Lumayan besar. Dengan gaji berapa sebulan? Pada waktu pertama kali Ika masuk dekat tempat kerja Ika tu, Ika teringat gaji yang Ika kirimkan dekat kampung. Gaji pertama Ika kirim dalam 2,000 ringgit tu sama dengan 6 juta lah. Ika masih ingat sangat. Dan 6 juta itu karena Ika dah berkomitmen tadi, Ika nak membuat rumah. Jadi gaji pertama Ika dah kirim, mak bapak terus belikan, masa tu dia belikan kayu-kayu dia apa semua. Jadi dari kosong, memang dari pertama gaji langsung terus bayar apa semua, beli apa-apa semua. Masa tu mak bapak belikan kayu-kayu untuk pertama lah kan. Dengan duit yang 6 juta itu pertama Ika gaji. Sebab Ika kat Malaysia tempat tinggal dah ada kan. Lepas tu barang-barang semua dah ada. Ika cari makan je. Nah dekat tempat kerja tu pun dia bagi voucher untuk makan dekat tempat pabrik Ika. Jadi Ika berjimat lah kan, hemat. Jadi Ika betul-betul hemat. Ika betul-betul ada OT apa semua, ikut OT apa semua. Sebab Ika fikir komitmen untuk mencapai apa semua tu kan. Berjalan gaji kedua, ketiga, akhirnya mencapailah Ika beli ini, beli itu, macam tu kan. Jadi emak pun bagi duit Ika dengan betul-betul lah. Memang Ika tak ada tanggungan yang berat-berat masa itu, sebab baru umur 18 tahun. Budak kecil lagi kan. Rasa macam Ika pun tak tahu kenapa pikiran Ika memang dah besar sangat, macam mana masa depan Ika apa semua itu, semua Ika dah fikirkan. Jadi waktu tu memang dah gaji berjalan, ada OT Ika selalu ikut, Ika selalu kerja. Ada lembur Ika ikut lembur, ada cuti Ika tak pernah cuti. Ika MC pun Ika tak pernah rasa macam mana MC tu. Nak kata sakit, mestilah ada sakit juga kan. Tapi macam demam-demam sikit apa semua tu adalah. Tapi Ika tetap bersemangat untuk kerja. Ika tetap kerja sebab Ika rasa macam Ika masih boleh lagi. Ika boleh lagi berdiri, Ika boleh lagi buat kerja. Jadi Ika tetap bekerja masa tu. Ika bersemangat. Okay guys, jangan salpok dengan tangan Ika yang kuning ini. Sebab baru je Ika buat jamu. Ika memang peniaga jamu. Jadi tangan Ika tadi buat jamu kunyit asam. Ada kuning-kuning sikit. Ini kuning daripada jamu. Okay, lanjut.
Kalau sakit tuh mesti ada sakit, tapi kata bersemangat. Akhirnya 1 tahun rumah itu dah berdiri, alhamdulillah. Ika ikut kutu, arisan, apa semua Ika ikut. Lepas itu Ika berjimat, Ika tengok kawan-kawan Ika ada juga yang tak dapat apa-apa. Jadi itu tergantung daripada diri kita sendiri. Macam mana kita memanage duit Ika, macam mana kita menyimpan duit kita, itu semua pun perlu. Karena kita kena komitmen tadi. Komitmen yang pertama tadi, kita nak apa, kita harus apa. Impian apa semua pasti akan tercapai untuk orang-orang yang mampu berusaha. Memanglah rezeki kita memang sudah diatur, tapi kalau kita duduk diam saja dekat dalam bilik, dekat dalam rumah, memang tak akan dapat apa. Tapi kalau kita berkomitmen, terus bekerja keras dengan niat yang kita ada, pasti insya Allah pasti ada. Untuk generasi muda, Ika nak bersemangat terus, jangan putus asa dengan impian yang kalian ada. Sekali lagi Ika tak nak nanti ada haters atau netizen yang menganggap ini suatu kesombongan atau macam mana. Ini hanya share, Ika hanya nak share pengalaman Ika dan hasil kerja keras yang selama Ika capai ini. Tentang jatuh bangunnya Ika, semua itu semua adalah pastilah kan ada, menangis pun ada, bahagia pun ada, dekat negara orang kan, pasti semua itu ada. Tapi Ika terus tadi berkomitmen, maju terus macam tu. Jadilah rumah 1 tahun. Tahun kedua Ika isi barang-barang dia, beli sofa lah, beli macam-macam lah dalam dia. Lepas tu macam tilam apa semua, tempat tidur Ika yang cantik-cantik, sebab Ika suka Hello Kitty, feminim. Ika semua beli barang-barang Hello Kitty sebab komitmen Ika nak macam ni, Ika nak macam ni, kenalah harus macam ni kan. Lepas tu beli apa je ya, peti sejuk, mesin basuh, lupalah, banyak lah peralatan nak jatuh, peralatan rumah apa semua Ika beli. Sebetulnya Ika ada rumah dekat depan, tapi Ika nak buat baru sebab rumah yang depan tanah dia bukan tanah kita. Jadi kita kenalah kan, daripada ada konflik apa semua. Memang rumah itu memang rumah kita, tapi sebab takut ada konflik apa semua, jadi kan nak buat rumah baru untuk orang tua Ika. Jadi untuk memudahkan lah. Dah tu berjalannya waktu, tahun kedua itu Ika dah nak melonggarkan diri. Ika nak untuk diri Ika sendiri. Ika adalah beli shopping apa semua, itu tahun kedua. Lepas tu Ika pergi berjalan-jalan dekat KL lah, dekat Thailand pun Ika pernah pergi, dekat Batu Cave, macam-macam dari ujung ke ujung. Cameron Highlands dah berapa kali. Itu pun untuk diri kita lah, sebab kita bekerja keras kan, kita pun kena ada reward untuk diri kita sendiri. Dah tu pencapaian lagi, Ika boleh beli motor. Masa tu motor tak silap Ika bayar bulan-bulan, tapi alhamdulillah dah tercapai juga. Motor bukan murah kan guys, mahal juga. Masa tu Ika pun dah dapat menggapainya, impian yang kecil-kecil tu. Dah tahun ketiga, tahun keempat, masa tu tahun ketiga ke tahun kedua Ika dapat kenal dengan husband Ika. Masa tu tak sengaja tempat kerja Ika, kawan tempat kerja Ika, kita ajak, dia orang ajak kita berjalan-jalan. Masa tu tak sengaja juga husband Ika ikut. Masa tu kenal. Mula-mula tak adalah rasa apa-apa kan. Lama-lama kenal, dah happy berjalan, berkawan, dan akhirnya sekarang alhamdulillah berjodoh dan menikah. Ada 1 anak. Okey, itu adalah pencapaian Ika, dan juga alasan Ika tadi, macam mana cara Ika dapat datang dekat Malaysia, dan juga pencapaian Ika dari tahun pertama Ika dapat rumah, tahun kedua Ika dah isi rumah semua, tahun ketiga Ika dapat beli
moto semua, dan juga reward diri Ika sendiri kita dapat menemukan jodoh Ika dekat Malaysia dan bernikah dekat Malaysia. Alhamdulillah, kita pun tak tahu jodoh kita dekat mana kan. Menurut Ika sama je, tapi yang membezakan sebab kita terlahir dekat tempat yang berbeza. Jadi menurut Ika tak ada masalah kita nak kahwin dengan orang manapun, yang penting sama-sama seiman dengan kita. Oke, terima kasih karena telah menonton video Ika dari awal sampai akhir. Semoga video ini bermanfaat untuk para pemuda dan menginspirasi untuk kita terus berjuang dan terus mencapai impian-impian kita. Oke guys, thank you. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe.